pendidikan yang sumbang yang menurut kami pantas diteriakan. Berkaitan dengan pasar dan segala tuntutan selera kiri yang semakin datar, menghancurkan dominasi kami tak mampu, tapi tak sulit menjadi kelurahan dan dijadikan babu. Kenyataan bahwa kini perbedaan semakin berjurang, omong kosong tentang apa hanyalah kepentingan. Segala sesuatu dibatasi dari satu sisi, tapi pembatas tak bertanggung jawab dianggap tradisi. Demi eksistensi tak masalah bagi mereka melanjutkan diri, penilaian tertentu diukur dari kebohongan televisi. Kami menyanyikan yang kami suka, mungkin ini hanya teriakan tanpa nada. Sekali lagi kami suka, kami lakukan tanpa perlu segala sanksi dan ocehan. Mata mengamat, mengamati tajam, kita jarang bertingkah seperti juri mengadili. Menentukan mana baik, mana buruk, penilaian kalian tidak membuat kami tunduk. Kami harus terus berteriak kencang sampai tak ada lagi bagian yang bisa kami buang. Sumpah serapah dan segala tumpukan sampah terus kami ucapkan sampai telinga kalian memerah. Tapi dulu berapa kali musik kami kalian matikan. Kalian anggap keberadaan kami sebagai ancaman. Coba renungkan apa yang kalian lakukan. Bagi anjing menggonggong dalam ikatan, kalian melihat kami bagaikan anjing liar. Tapi kalian yang mengaku singa tak lebih dari kucing penakut di dalam kamar. Pengecut yang berteriak di dalam kumpulan, kalian tak berdaya saat keluar dari lingkaran. Sekali lagi ini adalah nyanyian sumbang. Kami teriakan dengan kebebasan tanpa beban, tanpa ikatan, tanpa tradisi yang mengekang. Ocehan kalian dan omong kosong penilaian kami tak hiraukan.